Ningkan kimi palo, ningkan kimi ta ini karong dong. Burji mathaji, mate si itum Karbi akhei akesung dongji ko. Methang sacrifice pu ajoine si pini lapuson, itum lapuson muluk chiklo. Tano anta amik chikri kang wina, je PGR VGR aphan ba pipo tong Karbi atum ba itum churi lang ne. Ilitum mama atum isi lo je PGR VGR ne tulo. Lapuson si ani ba sacrifice berang lang ba ilitum. Kaike mane sacrifice, sacrifice, chesong mo, aningkan kangthim kangthim, asuri kangthim kangthim, lapuson kachesong, soru sar hama non puan kupito kechis kichu. Karbi akhei aphan non anta kejok wana bela, orang abang sai pecheng-lok, kecharli, kadokave pecheng hili, thangta, ini la, je lapuson kaike mane lapuson kachesong na pude, na pathi lo. Karbi, na kachesong na chetherak. Pini Karbi, pini Karbi, chetherak duklo, ilitum. Sokpun me kecho asonsi kakita, karur, ba bibi buklitik, lapuson ilitum Karbi lo, imethang Karbi, imethang si kejokje, lapusi pini bang chetherak chijinso me, lason helo ma, pini isi ilitum ta, isi chijinso me, akhir me nang imethang poisa tangka maha pen chenglok chini na, lapuson si kejinso na, chetherak chijinso me, lasi na pathi lang pini. Lasi Tuliram Ronghang na chimali kethek chikrong da. Thilo, thekthe lapen thekthe vek lo. CEM puta chikrong da. Puta velo. Ilitum lapuson inut Karbi. Tuliram Ronghang Karbi. Methang na Karbi. Lasi chokchelo lasi methang a-Karbi aphan jor dedun. Thekthe lo tidak langsung ke. Itum bang chetherak nelo. Lasi itum bang ke lapusi. Na jusong bom lakle na pathi lo. Sita, ake Doctor Tuliram Ronghang ningjelo PGR VGR eviction ji pulo tangka haladak nelitum dopik apotsi non amat abangke nelitum eviction ji aphan abang apor asapso enchet nanglang pusi alangli pen kethan pon. Ta pini nelitum aphan nangkapathengji nangkapakomji aphan lang-o nanglitum. CRPF nelitum kachesong arat aphan ta alangtum ongmu. Theklonglo ke nangtum hala besai brigade paka paka. Kopi aphan lo lahai ke. Pini ladak kachesong nelitum dato kachesong det nangji pu mante. Helo Diphu arat atum chesong nangnelo. Ha? Dak Diphu arat atum chesong nangnelo. Dak Diphu arat atum ende Karbi kalilo mante. Karbi lo ke anda Karbi lo ke ante. Amotif ta enbolo ke Karbi tangte Karbi pu. People ante bang viret ke. Nelitum dasi reng sunai, nelitum dasi chuting tip nai, nelitum dasi chinai pu ya lo mante. Kaprek atum chesong nangnelo. Ha? KSA dopik people lo KSA atum ta bang viret. Ha? Karbi kalima. KSA, KSA ke Karbi kalima ante. Ha? KSA pu pi ante kaprek KSA atum bang viret ke. Kaprek KSA atum KSA kalilo. Ha? Kopilo KSA kaprek kaprek asong atum dak bang viret ke ante. Gari AC gari bek chot, Scorpio bek chot, lale monit kali. Nang life hang chematha chot kali. In future ala phan matha. Nang su nang su bana matha. Pini ladak atum, bus nang churi ap, nang churi ap, bus wala pen si dun. Dak methang methang gari pen lagi bang kali. Pini ladak methang methang gari pen lagi bang kali nelitum. Bus pen bhara nang chudun nang si pini dak nang chesong. Dak matha pame nang, lasi pamo pen neli pulo. Pini ladak kachesong arat an ke dak ke sacrifice amonit atum angse. Areng keso atum angse lo dak ke kedamtang. Kari kre si ane Amrapati along areng keso atum angse lo. Seta halabangso areng keso. Nelitum ke kachesong lang chot kali. Kachesong ke PGR VGR chunche tik nelitum kachesong ke ingtonte pusi. Pini ladak kachesong dak ko phukan nelitum nangchenglo. Pini nangtum matha nangne. Karbi arat chinidun. Lapen otherwise nelitum chinidun. Kachesong ke nelitum ladak pini Don Bosco a playground adung along nelitum chesong masing tonkok pu la kali. Picture abi baki, non picture baki along bangsi, la-an si share se pungsen nelitum. Lapen Karbi akhei hian komatne si pachinilo. PGR VGR ke nelitum dele kenangji kali. Komatne benefit komatne individual ale jongjong aphan kali. Karbi akhei si kenangji pusi Karbi arat atum kabani. Pini kachesong Karbi Anglong arat anvel ma kedo. Kaprek atum ke Karbi kalilo. Labang matha pamesi ne. Labang ke atim sa itum en pon lo ente. Ladak ke song thorom chipupe. Anuttin ta methang methang asong chipu pensi vanglo. Karbi tangte Karbi pulo ke ente. People otherwise asong dun nangdunde. People otherwise organization vang beda da. Vang nai ke latum. Otherwise ta dolang le, asong dopik lang le. Karbi Anglong along 3000 suse. Oh, asong do. People latum dak eten dedet ke ente. Latum ke pilon te bijar bijar election nangji puma nangne pulo. Lasi ne ki kipuipo abang ke non nelitum aji asa alangli ta achu chingtiplo. Alangli ta non jo. Chirubom pensi achu chingtip. Neli kipu point pu abang ke Karbi Anglong ke non lake trailer dolang, picture dolang non, a film dolang. Halabangso film ahut ke break down. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council chinisi keme. Karbi Anglong Autonomous Council along kachari atum chinisi keme. Lapen Karbi Anglong along a leaders atum ta chinisi keme. Lalo. Non nangkachesong jesi ke break ji. Nelitum nereng nihu so dat pen kachesong tangte pini puthot ako nelitum chesong. Nelitum kaphere atum pulo tangte nelitum kemethang methang hem chedam labi. Ta nelitum chedamde. Kachesong ke non ke lake la-anchot kali. Non ke bang isi kachesong la-an suse hirkang tanglang. Karbi Anglong arat atum chininoi, lapen kevangji lang arni abang ke nanglitum ta labangso kachesong lo, halabangso nelitum komane akilir akilok aki-ik pu chipupe ke pini. Ladak methang methang asong atum ta kaprek kaprek atum dolo, ta chi-iri lapsi ladak kevanglo. Karbi tangte Karbi pu tokpon det tangte lo ke. Lasi lake nelitum pini ke dak komane chu kachingtip, komane kachiru kacharnap cho. Kevangji lang ke halabangso apor ke nelitum pran kachipi abang ta ready. Kalang kedi. Methang apran chipi abang ready kedi. Masi kalang ma buka chiri chiri ta. Kalang kedi. Methang apran kachipi abang nelitum sacrifice dun. PGR, VGR amen pen nelitum methang apran chipi abang sacrifice dun pute ba pamelo. Doctor Tuliram Ronghang akhai. Nelitum methang apran chipi abang sacrifice dun. Labang mathasi me. Pini Karbi pu chipu jok, ko de pini Karbi pu chipu nangkok pai, ko pai ke lang ko. Chingrum thekthe, eklai do thekthe, di longri kevir ta ilitum ke mek changklim. La pari ko pai ke lang dolo ilitum pini. Pini ilitum dak ko-an sacrifice kachesong. Pini dak Karbi arat ko dalo kedo. Pini ning dukpik ni Karbi pu kachekrong nang therakpik alo. Karbi pu kachekrong nang therakpik ta lo. Pini emek renglor ta emek chechar chedelo nelitum. Colony akesung, colony keboi sitame pini Karbi akhei kevir alo. Longri ke kono pini pok la na Friday monit kachekrong Karbi akhei atum kachekrong lo. Ning dukpik, ning dukpik. Pini ilitum kachesong ke lake ove pharo aphan di komarli. Nelitum aphan kali lake. Ilitum ove suri ove pharo ephrang kelang atum aphan pejoi ke nangji pulo bangso tovar pini ilitum kachethoji pu. Jongjong aphan kali lake ilitum mek prangsi keme. Kopi apotlo pini latum mek kejang chekrong lap ke. Nangtum mek kejang kachekrong nang kachongthur bor-i, nangtum bor-ipik long tuk sita nangtum thurthedet kopi apotlo. Ning dukpik dodoli, ning dukpik lake ilitum ke. Ilitum pini re, emek renglor sitame kachethitang ateng ilitum jakong si ave, epok si ave, ehem si ave, elongle si ave pulo tangte ilitum. Iphuji ma ilitum Karbi akhei atum Karbi Anglong along nangtum mathatha. Itum Karbi akhei atum kevo hamlam hemvi ason ma ihidampo, ik patelang pin ihidampo, patelang pin tin atum. Chetherak tha, chijinso tha. Itum chetherakpiklo, chijinso-piklo. Ning dukpiklo dora. Choklo. People of Karbi pulote apap dolo ma. Karbi pulote apap dolo ma. Kechokche kepang, keponai li Karbi lo ma. Doctor Tuliram Ronghang ta Karbi kali ma. Amole kiso ta Karbi li ma. Therak oi, pini ke itum Karbi pu ajoine ke therak nanglo. Pini pu an katherak nang Karbi pu ajoine lo. Komat ke chek ke besom dan itum kangnek dun choi long apo. Kangnek kangni si kedolong po. Karbi pu ajoine bang therak nanglo itum. Ina tu berso. Kecho konat jongsi party, konat jongsi kecho kecho amei long pulo tangte Karbi arat suri asuri chetongdunji, chetongdunji, chodunji, jundunji. Pini Langsun along punon. Kijui dam kekan dam. Mek lang nudu lang kachoklem dam Karbi atum selek lepik. Sita pini kachesong det longri kevir along pu abangke. Pini Karbi lo thekser thekser riso ejang atum vangvedet tangai det labang ke lake. Ilitum Karbi apotong atum aphan kopai kelang nangtanglo ma lake. Bek prang me labang ke. Lasi. Angton a-Karbi aphanta isi kapachini kangtung do. Lahelo neli kapachiniji. Pini ilitum Karbi pu-an ke Tuliram Ronghang Council along arleng kethe manlo amat Karbi kalilo pu kali. Alangli ta Karbi. Karbi saidelo Karbi Anglong along kedo atum an. Kethe keding pen chenglok ta pini ilitum kachetherak nang kopi apotlo. Pini ilitum alongle phelang kacheraikomji aphan jakong do-alo. Ta laso kacheraikomji aphan bangjok ta klem angve Council along kangni kachari non kedobom jasemet Tuliram Ronghang alanglitum. Kopi apotlo klem ahedet ke? Ha? Kopi apotlo klem ahedet ke? Pini ilitum langsinang. Karbi Anglong along. Karbi Anglong alongle thepik pusi ningjebom. Ta laso Karbi Anglong alongle along chiri ko-ansi Karbi atum kedolang ma, lapen chiri ko-ansi bang aso nangcherai pitang ma. Hala ta chelang pitang. Lapen Karbi Anglong arlo amat bang aso atum nangketheng nangkechok. Chetherak rai ma Karbi atum? Karbi atum chetherak rai ma? Neli ke therakpik, therakpik apotsi pini neli hem ahokpet ke ningkan kimi lo ke dei. Ningkan kimi hem isi, rong isi. Kecho kecho ning kacheparong nangji arni lo. Ta pini kecho kecho ning kacheparong aphi bikok, methang akhei, methang alongle phelang kacheraikom abang si lang. Mo ke methang ahem ning karongji adim anta avedet na pusi neli kevang ladak kachesong aphan. Ola tang ke neli nuvet lo ma Karbi. Lapen ladak kachesong bang ko-an lo kedopo. Karbi Anglong lakh pho lakh throk a-Karbi do. La bang pharo isi hini vet lo ma Karbi? Ha? Bang pharo isi hini vet lo ma ladak Karbi akhei abang kachinghon? Pini KSA ke khei abang ra bung pusi pubom. KSA ta ro pharo throk dolo non. KSA ro pharo throk do-etlo. Lapen kaprek kaprek asong ta dopiklo. Song do-olo me-olo to. Ansose seng thuta. Ta pini song keseng pensi Karbi akhei kachethaklo. Langdam pulote. Song keseng barat pensi Karbi akhei kachethaklo. Pini ladak ke KSYC, KSA si ke-ong. Lapen kaprek kaprek atum ta dolo. Kaprek kaprek KSA ingnot banghini dolo. Setame KSA along penang an kethe keding, KSA asong kacharipon, pen kaprek kaprek prekjam asong kacharipon atum ladak nangcheklangdun ahe atum dopik. Tuliram Ronghang aphong aphong kaningje. Je PGR VGR alongle along eviction vekpo. Jongsi eviction se pulote nephan hele penang abo boi pusi Tuliram Ronghang kaningje. Tuliram Ronghang lason ta ningje. Alang kachechak aphong aphong Karbi akhei Karbi arat aphan. Hemprek Karbi akhei akari. Karbi akhei kari nai pulote Hemprek lo. Hemprek ke Karbi Anglong apharman ne vanvekpo pu ta ningjebom. Ta pini PGR VGR alongle asap sover alam anta jongsi alang pachune kedet pote Hemprek kosonlo Karbi akhei aphan kevanpipo. Lasi Karbi akhei Karbi arat atum ning chibisi keme. Tuliram Ronghang inut Karbi akhei aphan kachongchu chobai lapusonsi keklem chot. Pini ladak kedo atum kopi apotsi achu kachiki nanglo? Ha? Methang aphan Karbi pu kachipu kachitheraklo. Athema pini Karbi Anglong si Karbi aphan bang aso angtan pen kevang atumsi nanglongle ke lalo de, nanglongle ke la-anlo de pu bang aso si itum aphan longle nangkethak. Ha? Pini Eru Semson Sing Ingti atum Karbi akhei aphan kachepaduk pen Karbi Anglong district kapalong. Halahai kopi aphanlo? Karbi akhei rengdok rengni kedolongji aphan. Non abang ke lapu kali, Tuliram Ronghang atum abang ke lake longtang Karbi Anglong District Council ta. Kaike chematha thik sitame adi bang ta bang akeng berlok, bang akeng berlok. Lapuson helo ma? Ilitum. Abichar, abichar, ilitum nang le. Ilitum lapuson kaike na chisong nang le. Mati cepat thilo nang le. Mati cepat thilo nang le. Kita hilang pemain. Tidak. Tidak kau dekat ibu kasih pun. Tidak kau. Tidak. Tidak. oh, ketherak oh, Karbi pu kachipu. Pini methang Karbi Anglong alongle along Karbi atum achethe vang un-e, therak oh. Therak oh. Therak oh, therak oh, ne therak olo, therak olo. Karbi Anglong si Karbi atum ajakong ave. Karbi Anglong si Karbi atum longle ave. Karbi Anglong si bang akhei Karbi aphan longle nangkeron nangkebak, therak oh. Therak oh. Phong ko-an lo itum Karbi Anglong kachesong pen apran kedam nanglang. Therak oh. Pini Karbi pu ajoine si ba-an kephodetlo. Ne komat keche ke beso pute ne ba-an therak re. Pini Karbi pute ne ba-an therak lo. Nangpatik ni boy. Pini konat lo itum kedolang. Ipi longri ta itum cherai kami chelo ba. Therak oh. Tuliram Ronghang komat aphan, Tuliram Ronghang pini council ahoi kangni komat aphan. Karbi kalima Tuliram Ronghang. Karbi Anglong ahoi atum Karbi akhei along. Pini aningkan isi kepleng janglo PGR VGR aputhak kachesong. Tapi pini arni anta Tuliram Ronghang ne jongsi eviction se det pute ne ban hele penang apo pu anta ningje. Tapi Tuliram Ronghang pachilo nangpo ma? Ha? Tuliram Ronghang ne ban nang apo pu anta ningje. La-an ta kali, Amarsing Tisso ta eviction vekpo pu ta pu. Pini Sarthe Phangcho alongle eviction chotsi nangtum eviction lo pu tang chitin kok ma? Pini nanglitum jongsi Karbi Anglong kachari kethe keding atum PGR VGR alongle eviction tong de kelang pusitame, haladak Kheroni Krongphli along keche aso si cherai.